Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه مسألة إذا قيل لك وكيف تؤمن بالكتب فالجواب أن تقول إن الله أنزل الكتب على أنبيائه وهي أي الكتب المنزلة وهي أي الكتب منزلة على الرسل في الألواح أو على لسان ملك غير مخلوقة أي أن الكتب المنزلة من تأليفه تعالى لا من تأليف الخلق قديمة بغير تناقض. Memasuki daripada rukun iman yang ketiga, yaitu beriman kepada kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah kita melewati daripada iman pertama dan kedua, yaitu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan beriman kepada para malaikat-malaikatnya, setelah ini akan dibahas bagaimana caranya kita beriman kepada kitab-kitab yang Allah turunkan kepada para nabi-nabi dan rasul. Adapun kita mengenal kitab-kitab yang diturunkan itu adalah ada empat kitab. Yang pertama diturunkan kepada Nabi Musa, itu namanya ialah kitab Taurat. Kemudian turun kepada Nabi Daud, itu adalah kitab Zabur. Kemudian kitab yang diturunkan kepada Nabi Isa adalah kitab Injil. Dan kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah Al-Quran. Ternyata bukan itu saja kitab yang diturunkan kepada para nabi, masih ada lagi kitab yang diturunkan kepada para nabi-nabi lain. Bahkan dikatakan setiap nabi ada kitabnya. Setiap nabi ada kitabnya. Akan tetapi kitab itu ada yang disuruh Allah untuk disampaikan kepada umatnya, ada yang disuruh Allah tidak disampaikan. Hanya sebagai istilah kita itu sebagai hadiah dari Allah gasan para nabi. Sesungguhnya ujar bagaimana caranya kita beriman kepada kitab-kitab yang Allah turunkan, yaitu kita berkeyakinan bahwasanya Allah Ta'ala menurunkan kitab itu pada nabi-nabinya. Dan kitab itu diturunkan bisa berbentuk tulisan atau bisa berbentuk bahasa yang disampaikan oleh malaikat. Ada yang tertulis, ada tertulis. Seperti kitab Taurat, itu turunnya ialah tertulis. Nabi Musa membawanya langsung. Adapun Al-Quran itu awalnya kada bertulis, cuma malaikat menyampaikan, malaikat Jibril. Setelah itu supaya kada hilang Al-Quran tadi, lalu ditulis oleh Nabi. Dahulu menulisnya ada yang di kulit, ada yang di batu, ada yang di daun. Semuanya dikumpulkan di rumah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentunya Nabi kada bisa menulis, kada bisa membaca. Cuma itu kelebihan. Jadi bila ada orang hendak jarnya kada usah, kada bapa jua jar kada bisa membaca, kada bisa menulis. Imbah Nabi Muhammad kada bisa jua membaca menulis, salah artiannya. Kalau Nabi itu sidin khususiatnya kada bisa menulis, kada bisa membaca, untuk membuktikan Al-Quran itu bujur dari Allah Ta'ala. Karena mun Nabi bisa menulis, mun Nabi bisa membaca, bisa-bisa anggapan orang Al-Quran itu ditulis atau dikarang oleh Nabi ada 50%, ada tertinggi persenannya.
Ini mukjizat. Jadi jangan itu diambil alih, diambil apa? Diambil dalil. Kenapa ikam kada hakon belajar membaca, kada hakon belajar menulis? Jarnya Nabi kada bisa menulis, kada bisa membaca. Nah, jadi aku menuruti Nabi, jangan menuruti Nabi di pintang situ. Banyak lagi sunnah Nabi yang harus dituruti. Misalnya masuk ke rumah baca salam, ya kalau baca qul huwallah, itu yang dituruti. Masuk WC batis kiri, keluar WC batis kanan. Nah, masuk rumah batis kanan, keluarnya batis kiri. Jangan kada ingat ujar baca, bila masuk itu baca salam, assalamualaikum. Bila ada orangnya, bila orangnya kadada atau orangnya dipadu, misalnya dipadu tuh di dapur lah, di dapur tuh di dapur misalnya. Karusakin bakuriak-kuriak assalamualaikum ya. Karusakin bakuriak-kuriak. Uja cukup aja bagamat assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Nah, mbah tuh jangan lagi ibu pandir aja. Mbah tuh baca apa? Baca qul huwallahu ahad 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, kemudian ayat kursi sekurangnya sekali. Sekurangnya sekali. Lebih bagus lagi membacanya 3 kali. Nah, apa hasilnya ujar membaca itu? Sugih, rumah berberkat, rezeki banyak datang. Kada seorang aja nang sugih, tetangga nang lain karena jua berkahnya. Nah, nyaman bener. Jadi kalau misalnya ada dihiga misalnya assalamualaikum, nah karena dihiga ini cepratan berkahnya. Itu yang dituruti ya kan? Itu yang dituruti. Kemudian Al-Qur'an, kemudian kitab-kitab yang diturunkan kepada para nabi ialah seperti nang ulun sebutakan tadi. Di sini ada lagi disebutakan yang ngarannya suhuf. Ngarannya suhuf itu di mana? Itu di wa man syakka fiha ay fil kutubil munazzala 'ala ar-rusul bi allam yu'min bi syai'in minha min ayatin aw kalimatin faqad kafar. Setengah kita kada beriman dengan kitab-kitabnya Allah, maka jersidin imannya kada diterima. Maka syarat daripada beriman kepada kitab itu ialah kita beriman kepada semua kitab itu, jangan berpalih. Itu macam Yahudinya percaya Taurat itu kitab Allah Ta'ala, cuma kada percaya Al-Quran kitab Allah Ta'ala juga. Sebaliknya kaum Nasrani juga kada percaya kalau Taurat itu kitab Allah dan Al-Quran kitab Allah Ta'ala juga kada percaya. Kita supaya sah keimanan kita percaya berataan Tauratnya, Injilnya, Zaburnya, Al-Qurannya itu semua datang dari Allah Ta'ala. Bahkan ayat di dalam Al-Quran itu ada berapa ayat dalam Quran seluruhnya? Ujar ulama ada nang menghitungi, cangkal benar ulama bahari, ada nang menghitungi ayat Al-Quran itu berapa, dari Bismillah di Al-Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas di minal jinnati wan nas, itu berapa ayat jumlahnya? Ujar sidin ayatnya ada 6666. Itu macam Bismillah. Nah, ada mic hanyar pulang. Jadi harus sedia payung sebelum hujan. Ya, harus bersedia dulu. Ingkas mana tadi? Nah, ingkas mana tadi? 6.666 ayat. Ujar ulama
Jadi 6.600 ada jawaban nama hitung kurang dari itu ada. Cuma nang pasnya aja. Nang pasnya itu 6.666. Ada juga nama hitungi hurufnya. Berapa aja hurufnya itu? 1.229.000 kalau kada salah. Huruf Al-Qur'an tuh nah. Ada aja nang mahitungnya. Cangkal bener ulama bahari. Ulama bahari cangkal bener. Nah itu. Jadi kan kita ini disuruh beriman dengan ayat yang 6.666 tadi. Itu kita beriman dengan semua ayat itu datang dari Allah Ta'ala. Ujar ulama seayat saja kita kada percaya kalau itu dari Al-Quran. Bukan seayat saja, bahkan sekalimat. Kan misalnya Al-Quran tuh misalnya Al-Fatihahnya aja Maliki Yaumiddin. Inya kada beriman Maliki itu jernya lain, lafaz yang datang dari Allah lain jer. Siapa nang kada beriman walaupun hanya sekalimat dari Al-Quran, maka dihukumkan kafir. Dihukumkan kafir. Ujar Tuhan apa? Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Apakah ikam beriman dengan sebahagian ayat dan kafir dengan sebahagian ayat yang lain? Itulah bahari orang Yahudi. Jadi orang Yahudi ada dalam Al-Quran itu kan celaan kepada buhan Yahudi. Jadi Yahudi, aku hakone beriman menyambat lawan Rasulullah Nabi Muhammad nih. Aku hakone beriman Muhammad aja. Aku hakone beriman asal ayat yang mahina kami itu na buhan Yahudi buangi kalau saya dibuat dalam Al-Quran menyupanakan kami aja. Najar Nabi kan kawa kada mau. Ada mau. Ujar Nabi, bila ikam dasar bujur memperbaiki diri, ikam kada tabuat dalam nang ayat celaan Yahudi ini kada. Ini Allahnya mencela Yahudi nang bahari buhan datu ikam. Asalkan ikam membaik aja, kada mempati datu, ikam kada apa-apa. Kada termasuk di dalam ayat ini. Itu jadi beriman dengan Al-Quran itu syarat dari sah keimanan kita. Nah habis kemudian idza qila laka wa kam kita. Nah jadi anuailah. Jadi ingat aja ya, kalau ingat aja tadi kitab itu diturunkan kepada para nabi. Mas'alatun idza qila laka wa kam kitaban anzala ala anbiya'ih. Nabi laikam ditakuni pulang jersidin. Berapa kitab yang Allah turunkan kepada para nabi-nabinya? Maka ujar sidin fal jawabu antaqula huwa fi riwayatin mi'atu kitabin bil if wa arba'atu kutubin anzalallahu minha ay asyara kutubin ala Adam alaihi salam wa anzalallahu ta'ala minha khamsina kitaban ala Syithin alaihi salam fa Syithun bisyin. Ujar apabila ikam ditanya ada berapakah kitab yang Allah turunkan kepada para nabi-nabinya, maka jawab jersidin ada berapa? Ada 104 kitab. Ada 104 kitab. Nang kita terkenal benar ialah 4 kitab saja. Nah nang sisanya ini bagamatannya dihafalnya. Bagamatannya dihafalnya. Yang wajib itu kita menghafal yang 4 tadi. Yang 4 tadi aja. Bukan wajib bukan masihnya ada. Artinya mengingatakan. Paling kada kayak ini aja, kada perlu ingat kada. Yang penting bila ditakuni orang ini bujurkah kitab Allah Ta'ala? Ya, ini bujur kitab Allah Ta'ala sekurang-kurangnya. Seperti nanti pembahasan para nabi. Nabi itu banyak ya kalau. Cuma yang wajib kita ketahui secara terperinci ada berapa? Ada 25. Bila pian menghafal Aqidatul Awam itu sudah cukup, sudah hafal nang berataan ini kitab-kitab Allah Ta'ala tahapali, para malaikat tahapal, sifat Allah Ta'ala juga hafal. Bahari menghafal kakanakan bahari itu awal ibtidaiyah itu nang dihafali bahari. Karena hanya dipelajari. Nah jadi di sini kita begamatan baca. Anzalallahu minha asyara kutubin ala Adam alaihi salam. Allah Ta'ala menurunkan 10 kitab. 10 kitab atas siapa? Atas Nabi Adam alaihi salam.
Adamnya kan 100 tadi. Nah hitung aja 100 tadi. Kalau 4 tadi ya nang At-Taurah, Injil, Zabur dan Al-Qur'an. Nah nang 100 ini apa? Nang 100 ini ujar sidin ialah 10 kitab atas Nabi Adam. Kemudian wa anzalallahu ta'ala minha khamsina kitaban ala Syithin alaihi salam. Kemudian Allah menurunkan 50 kitab kepada anak Sidin, anak Nabi Adam. Siapa itu? Nabi Syith alaihi salam. 10 tambah 50 60 sudah. 60. Nah, ujar Sidin, Syith ini adalah anak Nabi Adam. Nabi Adam itu berisi anak 50. Kalau kada salah Nabi Adam berisi anak 50. 50 berisi anak. Nang masyhur tuh nang berdua tuh nang bebunuhan. Yeah. Sekali lahir itu pasti kembar pengantin. Yeah. Jadi kan bahari itu waktu Nabi Adam turun dari langit, diturunkan dari langit. Jar Allah Ta'ala nih supaya apa berkembang biak manusia kayak apa caranya? Ya tadi di surah Allah Ta'ala nah dari situ mulai apa ada hubungan. Nah dari situ lahir. Jadi hubungan pertama melahirkan kembar pengantin. Iya jurang dengarannya apa? Qabil lawan siapa lah ngaran biniannya orang kada ingat nah itu pasangannya dulu kembarannya Qabil lawan siapa kada tahu kembar pengantin. Imbatu Nabi Adam berhubungan pulang melahirkan kembar pulang. Nah itu ngarannya Habil. Nah ujar Tuhan supaya kan bahari kada manusia ya kalau sidin jaba. Nah ujar Tuhan silangakan. Jadi Qabil kawin lawan adingnya Habil kawin lawan adingnya Qabil. Nah kabulujuran adingnya Qabil ini bungas, adingnya Habil kurang bungas. Lalu dengki Qabil ini dengki, hasad iri dengki. Lalu ujar Qabil, yang berhak mengawini adingku aku juga. Padahal maksudnya tebungas. Hendak nang bungasnya. Wajar pang manusia nang bungasnya. Nah. Cuma perintah Allah Ta'ala kada wajar Nabi Adam kada kawa ditantang. Ini perintah Allah Ta'ala. Diadoakan kepada Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala ayo ja. Suruh Qabil lawan Habil suruh Qabil lawan Habil menyembahkan menyuguh apa bahasanya mempersembahkan. Jadi di surah Al-Ta'ujar Al-Ta'ala suruh Qabilun Habil mempersembahkan semacam hadiah itu, semacam hadiah. Lalu Habil mempersembahkan kepada Allah Ta'ala kambing, sapi nang bagus nang lamak. Qabil mempersembahkan apa? Sayuran-sayurannya itu terburuk. Otomatis Allah Ta'ala memilih nang Habil tadi, lalu disambar lawan api sapi tadi. Jadi memang Habil nang kawin lawan adingnya Qabil kawin lawan adingnya Habil. Dari situ nya kada terima Qabil, lalu dari situ dibunuhnya. Maka dari itu sifat iri dengki ini adalah dosa nang awal dosa nang dilakukan di muka bumi, yaitu tadi hasad, iri dengki. Hati-hati kita beriri dengki ini. Dapat nikmat ada nang dengki. Tadi kan dapat nikmat, Habil dapat nikmat, dapat bini bungas. Qabil kada terima, lalu dibunuhnya. Nah jadi tak kisah kasih itulah. Sini ya coba kisah Jona an siapa ngaran Syith itu. Nah jadi dari situ ya apa? Dari situ kisahnya Qabil membunuh si Habil. Cara inya membunuh jadi riwayatnya itu batu nang ganal tuh dihamputakannya ke kepala Habil pak sampai pecah kepala Habil tuh. Lalu Qabil ini bingung kemana membawa dang sanaknya Habil ini, diapai, dibuang ke apa? Sawat sudah mengeluarkan bau busuk. Lalu Allah Ta'ala kirim gagak berdua. Gagak ini bakalahi juanya, bakalahi seekong mati.
Jadi yang mati tadi dikuburkan oleh kawannya nang memati tadi. Oh jarah Qabil berarti kayak itu kuburakan Habil, dari situ nang manusia itu dikuburkan ya. Nah jadi sampai wahini ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Qabil lah, Qabilnya kada Qabil ada Habil. Habil nang baik nang dibunuh tadi, Qabil nang membunuh. Jadi ujar Nabi, apabila ada bebunuhan dari zaman dahulu sampai zaman hari kiamat, Qabil itu dapat dosanya, dapat dosa membunuhnya tadi. Karena inya bahari nang memoncontohkan kayak membunuh. Jadi bila ada terjadi pembunuhan dapat dosanya. Terjadi ini tabuat. Nah bahaya benar. Orang pahala ya kalau orang pahala ini dosa. Nah dosanya itu kisah anak Nabi Adam. Jadi ringkas kata, setiap kali melahirkan umun ibu kita Siti Hawa, setiap kali melahirkan itu pasti kembar. Terakhir nah ini nang apa melahirkan tunggal kada kembar. Siapa? Yaitu Nabi Syith. Ini nang diangkat Allah Ta'ala Nabi. Ini dari sinilah turun nurnya Nabi Muhammad. Asalnya dari Nabi Adam turun ke Syith, betul turun sampai ke Nabi Ibrahim, turun sampai ke Nabi Ismail, turun sampai ke Abdullah abahnya Nabi. Nurnya Muhammad itu. Sampai melahirkan Rasulullah, sampai dilahirkan Rasulullah. Nah, di sini dikatakan Sidin. Syith itu siapa? Itu jar anak yang paling bungas Nabi Syith itu. Batu nang paling mirip, nang paling harat juga, dan nang paling mirip lawan abahnya Nabi Syith. Hidupnya berapa? Hidupnya umur Sidin 712 ya. Umur Sidin Nabi Syith ini berumur 712 tahun. Nah, sampai 712 tahun. Lawas benar bahari. Paling lawas Nabi umurnya ialah 1000 tahun. Itu Nabi Nuh. Nabi Nuh. Nabi Ibrahim 800 tahun. Sawat Sidin besunat apa? Pakai kapak. Sidin besunat tuh pakai kapak. Tapi kada tahu pang kapaknya kayak apa zaman bahari lah. Lawan awak Sidin kada kayak kita ini, awak Sidin ganal juga. Wajar aja ganalnya. Wajar aja umurnya juga panjang. Nah itu. Nabi bertamuan sudah lawan buhan Sidin ya kala. Nabi bertamuan waktu Nabi Isra Mi'raj. Nah, Nabi bertamuan. Wa anzalallah. Nah tadi sudah 60. Batu 30-nya pulang. 100-nya turun kepada Nabi Idris, jaddi Abi Nuh alaihi salam. Nabi Idris. 30 kepada Nabi Idris alaihi salam. Wasmuhu Akhnuh bi fathil hamzah wa qila summiya Idris likathrati darsi al-kutub wa huwa awwal man khatta bil qalam wa nadhara fi ilmi an-nujum wal hisab wa awwal man khata thiyab wa labsuha wa kanu man qablahu yalbasuna al-julud wa awwal man ittakhadha silah wa qatal kuffar. Kemudian Allah Ta'ala menurunkan 30 suhuf kepada Nabi Allah Idris ala nabina wa alaihi salam. Dinamakan Nabi Idris karena Sidin awal pertama kali karena Sidin orang yang paling banyak belajar kitab-kitab ini aja. Kemudian orang yang menulis dengan pulpen, Sidin Nabi Idris. Kemudian yang memikirkan tentang ilmu nujum dan ilmu hisab. Dan orang yang pertama kali menjahit baju. Nah, mulai bahari ada baju. Cuma kada tahu kainnya nang kayak apa. Nah, Nabi Idris dari sini memulai nang awal ada kain ini nah. Nabi Idris dari sini. Bahari jadi sebelum itu buhannya memakai kulit. Cuma diapain tuh? Kalau kulit bisa kulit kayu atau kulit binatang-binatang. Wa awwalu man ittakhadha silah wa qatala kuffar. Wa anzalallahu ta'ala minha asyra kutubin ala Ibrahim alaihi salam.
Kemudian diturunkan lagi kepada Nabiullah Ibrahim ada 10 kitab. Wakila inna fi suhufi Ibrahim hadhil kalimat yanbaghi lil aqil an yakuna hafizan li lisanihi arifan bi zamanihi muqbilan ala sya'nihi. Kemudian Allah Ta'ala menurunkan suhuf ada 10 kepada Nabiullah Ibrahim. Tertulis di dalam suhuf ini seyogianya bagi orang yang berakal, dia itu menjaga lidahnya, kemudian mengetahui dengan waktunya, muqbilan ala sya'nih, dan menerima terhadap keadaannya. Wa anzalallahu ta'ala, oh banyak benar lah, banyak benar di sini. Pembahasan kitab, kemudian pembahasan para nabi. Nah, ke situ aja dulu nah. Nah, karena kita sambung ulang. Ada berapa lagi? Kemudian setelah itu membahas para nabi, kemudian membahas hari kiamat. Nah, hari kiamat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ke situ aja dulu. Minta halal, minta maaf, minta ridho. Doakan mudah-mudahan sehat walafiat, panjang umur, sehat zahir dan batin, sugih dan ilmunya bermanfaat, dan kita doakan juga gesan keluarga kita. Amin ya rabbal alamin. Ya, kita seperti biasa bertahlilan dahulu lah, bertahlilan imbatu hanyar ada barakat. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah, illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdi, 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 subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة إلى حضرة
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa taqabbala wa rizqan thayyiban. Allahumma ij'al wa usil wa hadiya balli wa taqabbal sama qara'na min al-Qur'anil 'azim. Wa mahalana min qawli la ilaha illallah ma sabana min qawli subhanallah bihamdi. Amma salina ala nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika ila hadrati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin wa likulli minhum as-sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'in min al-awliya wal ulama salihin summa ila arwahil arbatil a'immatil mujtahidin muqallin fid din wal ulamil amilin wal fuqaha muhaddithin wal qur'an mufassirin wa salatus sufiyatil muhaqqiqin wa tabi'in misnal الدين ثم إلى أرواح مشايخنا معلمنا والدنا وأمهاتنا وقرباتنا وجيراننا وأصحابنا وأحبابنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين المؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربت لنا في ديننا مع القدس أنثى وذكر ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله تقبل الله منكم